Boya tawang belemeng né. Mula demen ati. Masan Covid ngidang ramé-ramé. Daripada kalah kén liaké. Yén liaké nyekala bisa ada, Covid sing ja karuan ada ngeneh, udiang to jejerin. Makejang larang ané nyayang, berarti sentana manusa pada. Sing bangun nunas karahayuan. Do nunas kén Ida Betara, takut alih Covid. Né, né lestari adat ulian Covid. Sepet kena dadi bergina sing maan ngigel gara-gara Covid. Covid sing ada né takut. Ulian takut kén Covid, pemekento bener. Murid belum masuk sin. Lo kira lagi tua. Uyut mablanja sing idang, kena ramé ka peken. Dija sing ramé, urina ngoyong di jumah. Ada nang dadi penunggun karang di jumah. Oh, yén tunggun karang, ada nak ngatur saé pun ragu ngoyong, yén kemang saé pun. Duh, ngereneng iti kowe sepet. Tegaran cek lawang, cara dani ini payu, jangan Calonarang. Coba sesai kéné, sedemen atiné. Dani Ida Betara bener né katur. Odalan gedé kén odalan alit. Yén kajang beliun purnama tilem to adané amik-amik. Yén cara raga suud makan, dé makan kerupukan, makan godoh to ngamik adané. Jani odalan gedé, padahal makan apiring jani. Atanding banget godoh cerina dadua nyak wareg basaé. Dini ibu déwék sing demen genah. Kéngkén lagi sayang kén sesuuné. Benehna apiring, jani tunoin kawan. Roti kembung kén besik. Kéngkén manusia ané gelem Ida Betara bareng sungkan pang sing kéto. Jak lawan. Bagaimana jak kenalan, ngadang kenalan, wén biar panas bacaan kena serak munyi lawan. Yang penting sing ujan kan. Nyak mayang, nyak kesari, nyak lebihan, nyak sing, jak lawan. Dan ulung misalnya punduk nih itu ketepuk, gitu, nak nepuk sing ada. Nak nulungin sing ada. Itu sengsara. Ngedot pang nangkil nganyah. Tuh, tuh, tuh. Mati ja dasarné yén suba ulian nyakup pang lima, gitu, sesuunan mana patut. Kéwala mati ulian pakaian timpal, tuh, timpal, kalau makan karman. Cuak! Nah, jak lepuk-lepuk pengerokok tuh. Ada kan? Nah, jak pisang-pisang pada kalau itu. Ané ngranang cepet kena. Ada pang molas, pang ayah main. Sing kita keputih-putih uban ya. Yo kisi anak berangkat suling, lén mak kaya bok engkén ya. Jak suling kan bisa. Song beneh sing tekep, tetrep, lumbar, nak song pang idang macelep, angin nih. Iya, jak nekep song, nak udah lidian bisiangan song kan. Tetu kan bisi. Uli sing makacau, ngantep makacau. Beli ijo, gua di rong telu. Kéto bahasa mamané arak, mamané kéto. Cang padahal kereng gini yo. Malu nang yo kerong telu. Cang nak nganggo logika, cang minum. Yén bo merasa arak, sing bo minum, cang. Yén merasa bir, yén telung kerak, kondén cukup. Kéto. Sejarah ngajak nyama, demen ati. Ijo laku luas ka Bandung, laku luas dia tepuk nyama, ijo laku luas nyama tepuk. Jani jeg sing bangok ijo, nu nyukupan nyama, bro jeg sing tawang. Cek, cek. Cek. Eh, dia jam bercanda. Dia dekat. Ngaba arak nih, lawan tarung. Dia udah ngaba arak nih. Hei. Tuh. Nih, antos yang guling tuni. Besekan nih. Mesin kecuh nih. Kecuh nih, di mana? Manfaat sih. Wah, memang arak sekan nih. Ya, lu udah, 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 ya. Wah, keras nih. Wayah nih. Bener apa di belakang suruh barak muané? Bener. Mumpung kalau ini nih, udah nih. Orang tuh Betara. Ledang baru udah ke Betara. Ngampang ujan aja bos, jangan suruh ngayah, pang pada boleh. Yolah cicil. Penasaran aduh, Dek.